Dua lalaki ti pimusay kalpasan nga nagdinungpar iti motor nga nagluganan da. Iti nagmaneho iti scooter ket managan iti Mariano Rapanan. Raksa 50 ket 5 iti tawen na nga agnay iti barangay Kabittaugan Santa Catalina Ilocos Sur. Iti nagmaneho met iti motorsiklo ket managan iti Freddy Sagosyo Tahon 40 ket 4 iti tawen na nga agindeg iti barangay 1 iti siyudad Tibigan. Nakalasat met ti backride ni Sagosyo. Amanagan iti Lito Ancheta. Nagsagrap iti dunor ti aking kanawan nga ima na. Karoba mismo ni Sagosyo. Segun timbaskag di investigasyon iti kaming iti kapulisan iti natakamat nga ili. Agarop alas 4:05 iti parbangon. Iti napalabas nga aldaw. May kasangapulo ket 8 nga aldaw iti daytoy abulan. Agda mga daldalya sa atin ni Rapanan. Iti agpadaya nga direksyon. Ket ita nga sumarsaron iti nagluganan ni Sagosyo ken Ancheta. Ket kalata nga nadungpar. Iti likod iti nagluganan ni Rapanan. Anak ay kapuan iti panakatulid-tulid da iti paset iti barangay Pangada iti nasao nga ili. Idi napan mi school dyan ida. Di dyan nga nakita mi kat entaray mi nga dagos ida iti St. James Hospital. Dagitoy driver. Both drivers ka unconscious. Nga doa. Iti agarop alas 11:30 iti bigat. Iti lang aldaw. Iso iti maten iti panakapimusay dati driver iti chap-chap nga ni Mariano Rapanan. Iti panagtultuloy nga investigasyon iti PNP Santa Catalina. Positibo nga daan iti impluwensya iti arak ni Ancheta ken Sagosyo. Ni met Rapanan ket saan? Adda masidag kanya da nga babae nga agsik ti assistance nga agpatulod iti barangay Sobek. Kat dito nga kaya damat siguro titi may matulungan dito agpatulong. Insa kay dadya motor nga napan tulod iti ba nasa nga barangay. Kat idi na itulod da gawid da iso maten iti pan nakapasamak iti dito nga vehicular accident. Awan pa iti formal nga nagpapatangan dagiti dua a partido. Iti pinakipatpatang iti press corps ken ti byuda ni Rapanan. Ket saan pa nga nakadesisyon no agi darumda nakuna na nga iyuray na pa iti maysa nga anak na nga da iti balasyo taaw sa tanto pagpapatangan. Alak man dito nga gundaway nga ipakamo iti dagiti agdadrive wenno adaluglogan na ta handa unay nga pataray ken no nakasyat da ko mabasitan ket iwasan dati ag-drive ta no mawala nga iwasan mat iti dagiti may pasamak nga vehicular accident. Nagturong iti grupo iti press corps ken ni Barangay Captain Edgar Formoso iti Barangay 1 iti nasao nga syudad. Tapno alian iti reaksyon na maipapan iti napasamak iti dua a tanod na. Ken no anya iti makunana iti panagininom iti arak iti tanod da iti baet a naka-duty da ket daytoy man tinakunana. Di barangay tanod tayo, nag-duty dati tirabi ti mangrugi dati 8 o'clock. Duduma 7 o'clock, basta depende na sa mga pan, gana damit ti alas 3, alas 4 ti kaladawan. Kasi ti mesa nga suportahan ng bambantayan mesa, di tigitig tatakaw ti na parbangon eh. Kaduan na ke, mapan ti range ti 3 o'clock, basta di pinagtatakaw. So, nainstakan di soda nga, in case kadan to tao ti plasan, mablinda gawi din. So, usually mga 3:30, kaduan na, tapos 40 kaladawan tapos sa gawid din. Di kalman, nagpapatang kami, pinaibak amin ti tanod, dinamag ko, niya ti napasamak, no, niya ti naramid, kaya imbagada kami nga nakainom. Ti mesa kami nga kagurkura kami, ti uminom eh. Ti mesa instruction ko kanya, awan ti uminom nga duty. Ti ado nikka ko nga na tanod nga uminom nga sombre. Tinuodi laeng, njak mo nga, adda kami naglibas nga uminom. So, ti mesa nga kuha. So, nagigtota sa mga pinaiba soda, kinapatang soda, no kasanod tinangyari. So, at dati nangito dong da naglibas nga iminom, tadlaw da. Pinasinggan pa iti nasao nga kapitan, nga da iti maawat nga tulong manipod iti barangay ni Sagosyo. Naku na namit ni Ancheta iti press corps. Nga saan na nga napuutan iti napasamak, gapuanan ta nakadumog iti likod ni Sagosyo. Ngayon pinasinggan na nga awan iti silaw iti likod iti motorsiklo ni Rapanan. Asiguro iti rason, no apay anadong parda iti nagluganan na. Ryan Pardo, Core TV News.